Атӑл ҫинче пӑр хулӑн мар, анчах ҫакна пӑхмасӑр пӗр ҫӑмӑл машина пӑр тӑрӑх юханшыв тепӗр енне каҫма тухнӑ. Тӗллевне пурнӑҫлайман, пӑр айне кайнӑ. Телее, ку вӗрентӳ ҫеҫ. Вӑл ҫын пурнӑҫри тӗслӗхе ҫывӑх пулин те никам та шар курман. На Казанской набережной города Чебоксары в районе Гремячево. Это произошло буквально 3 минуты назад. Машинӑра 3 ҫын пулнӑ. Водитель тата 2 пассажир. 2 пассажир машина путма пуҫласан алӑка уҫма пултарнӑ. Кунта ҫитнӗ ҫӑлавҫӑсем вӗсене шывран кӑларса сыватмӑша ӑсатнӑ. Кун хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем тӳрех шыва сикеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫеҫ шыв айне ансассӑн шыраса тупмалла хӑй машинне. Ӑна каланӑ, машина шыраса тупмалла тесе, машина ҫинче пострадавший кӑлармалла тесе. Вот машине шыраса пострадавшине кӑларма хӑтлантӑм, кӑлараймарӑм пострадавшине. Тимӗр ута шывран кӑларсан ҫеҫ хӗсӗнсе ларнӑ водитель кӗлеткине машинӑран кӑлараҫҫӗ. Вӗрентӗве 30 ҫын тата 10 ятарлӑ техника хутшӑнчӗ. Пӗчӗк пӗвесемпе кӳлӗсем ҫинче пӑр хулӑнӑшӗ 12 сантиметр таран шӑннӑ пулсан юханшывсем хальлӗхе пӑрпа витӗнсе пӗтмен-ха. Юханшывсем ҫинче, Атӑл ҫинче, Сӑр юханшывӗ ҫинче пӑр хулӑмӑшӗ пӗчӗкрех. Вырӑн-вырӑн уҫӑ шыв лаптӑкӗсем те пур. Паянхи кунта та юр та ҫурӗ. Юр айӗнче инкеклӗ вырӑнсем пӑр ҫинче ытлах курӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулӑҫсене кам хӗллехи йӗрпе, сунаскапа ярӑнма юратать-и, асӑрхануллӑ пулмалли пирки питӗ каласшӑнччӗ, асӑрхантарасшӑнччӗ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Игорь Зверев.